Sõltuvus ei hüüa tulles ja ega ta minnes ka väga ei hüüa. Kergesti sõltuvus minema ei lähegi, sest kuna ta aegamisi tuleb ja ennast peaajus salamisi ja põhjalikult sisse sätib, ta lahkuma nii kergesti enam ei kipu. Sõltuvusega on tegemist siis, kui enam ilma ei saa. Siis, kui sõltuvuse allika hankimise, tarvitamise ja tarvitamisest taastumise peale kulub ebamõistlikult palju aega. Kui palju on ebamõistlik? Seda on parem küsida kõrvaltvaatajate käest. Sõltuvus võib tekkida peaaegu ükskõik millest. Sõltuvus ei pea ka üldse olema kahjulik ja seetõttu on mõistlik valida endale võimalikult kahjutu sõltuvus. Uimastid kuuluvad eriti salakavalate sõltuvuse allikate hulka. Nad moonutavad järjekindlalt närvirakkude keemilist kõnet, olles justkui propagandavooluks välja kuulutamata infosõjas. Vähehaaval ja ikka rohkem hakkab ajule tunduma, et just uimastisõnumid on õiged. Kui aju on nii otsustanud, ei jää inimesel muud üle kui nõustuda. Miks sõltuvused näivad olevat paratamatud? Meie aju on erakordselt võimekas nähtus ja sellel on oma hind. Aju mitte teadvustatud füsioloogilised protsessid suurendavad meie haaret reaalajas. Aju teeb meie eest palju ära, seejuures sageli ka otsustamise, mis on oluline, minnes sellega paratamatult vahel liiale. Sõltuvuse kujunedes ehitub aju kivi haaval ümber. Kõigepealt muutuvad aju dopamiinineuronid, seejärel paljud teised. Kuidas elada teistmoodi ajuga, kuidas vabaneda salakavalast ehitusmeistrist, selle õppimine on suur väljakutse.